Балалар, без Илиз Байтус һәм Илдар Байтус. Һезне Башкортстан Юлдаш каналында сәламләйбез. Әлбиттә, Байтус тапшырырның көлкілі икәнлеген білейнім. Әмма шул тиклем кылану нимәгә кәрәк? Бер нәмәле аңламайһың шул. Әле генә мин тамашасыларыбызды бейеу аша сәлемләнем. Белгән килһә, борын кешеләр шулай икәнләшкән. Әмма тышына башланым шикелле. Тагы ла бер һорау. Шулай да нимә эшләвең бу? Әллә авырыйһыңмы? Нишләп авырый ки? Бейеу аша коры сәламдан күбрәк еткерергә була. Улай булгас, әйдә мин дә бейеп карайым. Һүзләр урынына бейеу менән һөйләшү анһаттыр ул. Үрмәксеннән күрмәксе, әйдә кабатлап кара. Кара. Нимә әйтергә теләгәңде аңладым шикелле. Әйдә әле, һайрап кара. Безнең Илдар бик арыган, кайтаһы килә. Дөрес түгел шул. Байтус сак башланды һәм барыһы ла алдагыл, дип әйттем мин. Ысынмы ни? Әйе шул. Әйдә бергә бейекме? Балалар, бүгін біз һеҙҙең менән диктант яҙабыҙ. Дәфтәрҙәрҙе, ручкаларҙы алдыҡ. Әҙерһегеҙме? Ҡыҙыл юлдан башлайбыҙ. Донъяла иң яҡын, иң ҡәҙерле берҙән-бер кешем әсәйем. Ул bütün эшкә лә оҫта. Ул мине дөрөҫ итеп йәшәргә өйрәтә. Ҡустым менән мине лә бик яҡшы тәрбиәләй. Ҡустым менән мине лә бик яҡшы тәрбиәләй. Тәк, Юсупов, һәр ваҡыттағыса бына һинең С хәрефең нишләптер еләк дигәндәге Е хәрефен хәтерләтә. Гел шулай. Әсия Камиловна, миңә лә һеҙҙең бишегеҙ оҡшамай. Ул өсөлөнө хәтерләтә. Шәфҡәт, ҡарале, минең өләсәйем өйҙән сыҡҡанда, бурҙар инмәһен өсөн радионы ҡабыҙып ҡуя. Ә минең өләсәйем өйҙән сыҡҡанда, бына осла яҙы үлеп ҡалдырға оҡса. Беләһеңме, Илдар? Бейеу ул ябай ғына хәрәкәттәр йыйылмаһы түгел. Хәйер, элек шулай булған. Әлбиттә беләм. Һәр бейеу үҙенә күрә бер йола менән бәйле булған. Мәҫәлән, һунарға барыр алдынан, яки ямғырҙы саҡырғанда. Хатта ҡыҙҙарҙы үҙеңә ҡаратырысын бейегәндәр. Ҡыҙҙар ҡаратырысын. Эйе, ысын. Ә ул бейеүҙе нисәрәк башҡаралар беләһеңме? Эйе, әлбиттә, бына ҡара. Бөгөндән үк бейеүгә яҙылам. Тимур, күптән һорарға теләгәйнем. Һин иң ныгы нимәнән ҡурҡаһың? Теш табибынан һәм ҡараңғылыҡтан. Теш табибы аңлашыла инде. Ә ниңә ҡараңғылыҡтан ҡурҡаң? Һеҙ күҙ алдығыҙға килтерегеҙ. Ҡараңғылыҡта күпме теш табибы йәшенергә мөмкин? Мин бер бейеү беләм. Итальян тарантелла тип атала. Ул ҡыҙарға оҡшаймы? Һинең өңдә тик шул ҡыҙҙар ғына инде. Мине был бейеүҙең килеп сығыш аптыратты.
Бактиһаң тарантелла ул тарантул һүҙенән килеп сыҡҡан. Туҡта әле, ал саға торған үрмәксе түгелме ни? Эйе. Италияла улар бигерәк күп. Беҙҙең серәкәйҙәр кеүек. Саҡ ҡына кәмерәк. Күҙ алдыңа килтер, боронғо Италия кешеһен тарантул саҡҡан, ә ул ашығыс ярҙам саҡырырына тарантелла бейеп маташа. Италияларҙың ҡыҙыҡ халыҡ икәнлеген беләйем мин. Юҡҡа ғына макрон ашамайҙар бит. Ә иң ҡыҙығы, үрмәксе саҡҡан кеше бейгәндән һуң төҙәлеп китер булған. Нисек инде улай? Тарантелла ул шундай бик шәп, тиҙ бейеү, уны бейгәндә кеше тирләй һәм тир менән бөтә ағыу сыға. Ә мин бал ҡорто сағынан ҡотҡара торған боронғо башҡорт бейеүен беләм. Үәт! Аптыраттың, мин дә беләм. Бейекме? Әйҙә. 1, 2. Нимә генә булмаһын, тәүлектең теләһә ҡайһы ваҡытында һеҙҙең менән һәр саҡ Байтус Ньюс яңылыҡтар хеҙмәте. Эфирҙа сираттағы сығарылыш. Студияла Венер Камалов. Ошо секундта уҡ һеҙҙе донъялағы төп ваҡиғалар менән таныштырыуҙы башлайбыҙ. Был асыш бер кемдә лә битараф ҡалдырмаҫ. Өфө уҡыусылары ҡыҙырылған картуф йәки чипсларҙың нисек килеп сығыуын асыҡлаған. Баҡ тиһәң, Белорус партизандары картуфты тимер юл рельстарына теҙеп һалып сығыр булған. 5 минут һәм чипсы әҙер. Үәт битәй. Нисек буға минең үҙемдең баш етмәгән. Был яңылыҡты беҙгә Стәрлетамаҡтағы хәбәрселәребеҙ еткәрҙе. Кисә 9-нчы синыф уҡыусыһы Искәндәр Мутлашыров 149-нчы автобуста китеп барғанда донъялағы иң ҡыҙыҡлы гәзит уҡыған. Уның һүҙҙәре буйынса, гәзит шундай ҡыҙыҡ, хатта малай янында торған 3 әбейҙе лә күрмәгән. Ай-һай Мутлашыров, улай ярамай. Әлшәй районынан физика уҡытыусыһы Архимед Рәхимйәнов 9-нчы синыф уҡыусыларына тема аңлатыр алдынан шундай хәбәр һөйләгән. Ул ошо көндәрҙә һатып алған эй аҡыллы туҙан һурғысы Электролюкс туҙан һурғысынан күпкә аҡыллыраҡ икән. Унан айырмалы рәүештә эй аҡыллы барлыҡ саңды диван аҫтына ташый, ә һуңынан кемдеңдер артынан йыйыштырғыһы килмәгәнен белдереп, өйҙә туҙан борҡота. Мобиль бәйләнеш хәбәрҙәре. Киң таралған телефон операторҙары яңы тариф планы индергән. Был тариф уҡытыусылар тарифы тип атала. Дәрес ваҡытында телефоныңда 1, 22, 33, 33 һандарын йый һәм күрһәткес таяғы башыңа килеп ҡуныр. Уҡытыусылар тарифы еңел һәм тиҙ. Башҡортостандың танылған балеринаһы Гүзәл Сөләйманова телефонын һәр саҡ тауышһыҙ режимға ҡуя башлаған. СМС хәбәр килгән һайын бейергә төшөүҙән балерина бер аҙ ялҡып киткән. Сит ил яңылыҡтары. Баҡ тиһәң, диаметры 5 метрға тиклем еткән һауа йыландарын Японияла яһайҙар икән. Был йыландар һауа көрәшендә һауа ҡуяндарына ла бирешмәй. Ә хәҙер спорт яңылыҡтары. Дэвид Бекхэм карьераһын Ханты-Мансийҙың Нефтсе командаһында дауам итергә булған. Бында күсеүҙең төп сәбәбе итеп инглиз футболисты спорт үҫешенән тыш яҡшы климат, команданың перспективаһын атап үтте. Кисә бөтә донъя шахмат федерацияһы шундай ҡарар ҡабул итте. Шахмат уйыны трансляциялары тағы ла ҡыҙығыраҡ булһын өсөн, иң уңышлы йөрөүҙәр әкрен итеп бер нисә тапҡыр ҡабатлап күрһәтеләсәк. Ә хәҙер һауа торышы тураһында мәғлүмәт тыңлап китегеҙ. Синоптиктар хәбәр итеүенсә, алдағы 2 көндә һауа температураһы 30 градусҡа тиклем етәсәк. Иртәгә 15 һәм иртәнән һуң 15 градус йылы буласаҡ. Бөгөнгә был һуңғы яңылыҡ. Бер аҙнанан ошо уҡ ваҡытта беҙ һеҙгә көнүҙәк хәбәрҙәр тураһында һөйләрбеҙ. Һеҙҙең менән Венер Камалов булды. Бөгөнгө тапшырыуыбыҙ тамам. Ихтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Байтус менән бергә булығыҙ һеҙ. Байтус менән йәшәүҙәре рәхәт. Үҙегеҙҙе һаҡлағыҙ. Ҡара әле, мин дә аңлай башланым шикелле. Башҡорт бейеүендә бына был хәрәкәт һыбайлыны аңлата. Ә бына был бөркөттө. Ә бына былай итеп, мин ҡыҙҙарға үҙемдең йөрәгемде бүләк итәм. Шулай микән? Ай-һай. Ә бына Байтус аҙағына яҡынлашҡан нисек бейеп күрһәтергә икән? Ослайыраҡ. Юҡ, улай түгел, башлай.
Хатта біздің операторбыз байтуз біткән аңламай қалды шекілі. Улайһа һау булыгыз. Әйе, киләһе аднала бейшербіз, ай күрешербіз. Alpinistка ни кәрәк, артылырға ур кәрәк, игенсегә ни кәрәк, ашлы қоңыр ер кәрәк, әсәйләргә ни кәрәк, белемле улдар кәрәк, атайларга ни кәрәк, таудай баһадир кәрәк. Ә безнең үҙебеҙгә яшь буынға ни кәрәк, ыласында егеттәргә йыһан киңлеге кәрәк, күңелле дәрә уйымға ни етмәй һуң кем кәрәк. Йылгыр, өлгө, бөтмө, аткар, шәп байтуз кәрәк.